กราบเรียนท่านข้าราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขณะนี้ใกล้ถึงเวลาประกอบพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งประจำที่ให้เรียบร้อย และกรุณาปิดเสียงสัญญาณเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการประกอบพิธี ขอขอบคุณครับ บัดนี้ได้เวลาประกอบพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญท่านอนุสรณ์ หอมขจร ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และจุดเครื่องทองน้อย เบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ขอกราบเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นถวายความเคารพครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā. Vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā. Upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā. Savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicārā dhammā, avitakkavicāradhammā dhammā. Pītisahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā. Dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā. Dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā. Ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino dhammā, pacayagāmino dhammā. Sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā. Parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā. Parittārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā. Hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā. Micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ผมขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติดังรายนามดังต่อไปนี้ ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระสงฆ์รูปที่ 1 ท่านอนุสรณ์ หอมขจร ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ พระสงฆ์รูปที่ 2 ปฏิรูปที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ พระสงฆ์รูปที่ 3 เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ พระสงฆ์รูปที่ 4 ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เชียงใหม่ พระสงฆ์รูปที่ 5 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ พระสงฆ์รูปที่ 6 ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินเชียงใหม่ พระสงฆ์รูปที่ 7 ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวสะเมิง พระสงฆ์รูปที่ 8 ประมงจังหวัดเชียงใหม่ พระสงฆ์รูปที่ 9 ผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเชียงใหม่ และพระสงฆ์รูปที่ 10 เกษตรจังหวัดเชียงใหม่ ขอเรียนเชิญครับ ครับ เมื่อพร้อมกันแล้ว เชิญถวายครับ ครับ เรียนเชิญกลับที่นั่งครับ ขอเรียนเชิญท่านอนุสรณ์ หอมขจร ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ได้ทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์ทั้ง 10 รูป ขอเรียนเชิญครับAniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petānapūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านอนุสรณ์ หอมขจร ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ประธานในพิธี กราบพระรัตนตรัย ถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา และกราบลาประธานสงฆ์พร้อมทั้งถวายปัจจัยร่วมทำบุญ ขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นถวายความเคารพครับ บัดนี้การประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วครับผม ลำดับต่อไปนะครับผม ผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้ถ่ายรูปร่วมกันเบื้องหน้าครับผม ขอเรียนเชิญครับ ทุกคนค่ะ ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกับประธานสงฆ์ครับ นิมนต์กราบเจ้าคุณครับ ครับ นิมนต์ครับผม นิมนต์พระสงฆ์ครับ นิมนต์พระสงฆ์ทั้ง 10 รูปร่วมด้วยครับ ครับ เดี๋ยว โอเคครับ เรียนเชิญเลยครับ ช่างกล้องอยู่ไหนเอ่ย อาจารย์นิมนต์เลยครับ อาจารย์นิมนต์เลยครับ ครับ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวถ่ายหมู่ เอาภาพกับประธานก่อนละกันครับ ครับ เบื้องต้นขอภาพกับประธานในพิธีก่อนครับ ขอบคุณครับ